Idepensa ti Department of Foreign Affairs ti Provincial Understanding ti gobyerno iti China amang saklaw kadagiti rotation ken resupply missions kadagiti tropa a Pilipino a nakapwesto iti BRP Sierra Madre iti Ayungin Shoal. Kinuna ni DFA Maritime Affairs spokesperson Rogelio Villanueva Jr. at ti agreement tapno mapreventaran ti conflict ken masigurado ti kinatalged ti Filipino personnel. Inlawlawagan na asaan a formal nga arrangement daytoy iti sidong ti United Nations Convention on the Law of the Sea. Manipod iti Hulyo 2024 sa nga pulo ket talo a rotation ken resupply mission ti naarabin nga awan ti saan nasayaat nga insidente. Imbaganat ket ti DFA at ti panakaawat ket saan nakasapulan ti Pilipinas nga agkidaw iti pamalubos manipod China. Saan nga ipalubos ti panaglugan wenno panang sukim at dagiti Chino kadagiti barko iti Pilipinas ken saan asumuko iti kinasoberano ti Pilipinas iti West Philippine Sea. Minasingkedan pa iti departamento nga agtalinod a pinalken binding ti 2016 South China Sea Arbitral Award ken awan ti legal a nakibatayan ti makunkuna na a 9-dash line ti China. Kabayatan na nag-meeting dagiti official ti Pilipinas ken China ijay Beijing idi maudi a paset ti Pebrero tapno pang saritaan dagiti pang pakasuknan iti baybay ken posible a panagtitinulong. Agtultuloy ti saritaan maipapan iti sumaruno a bilateral consultation mechanism. Siak ni Hasen Gindalos manipod sa Gada National High School na ipaay ti detalye nga damdamag iti nasyonal.